sana bamayo. Ndefwaya ukumikoselesha na mashiwi ya kwa Lesa. Abengi bacitapo ifyo tafibwelele numa. Bamayo, mukwate fye icitetekelo. Lesa ni Lesa ushifilwa. Lesa ni Lesa upanga inshila pashaba. Lesa ni Lesa uwamishibe tamulabako. Mwisakamana pa bwafya bwenu. Alakwata ukumiposha. Icikulu mucetekeleni. Mwebeni Lesa ati inshita naifika yakuti mumposhe. Amen. Yakuti mupole. Mwisakamana bamayo. Fyonse fyo umulwani abika pa kulu kwenu, fyonse ifilengesha kwati mwilaenda, conse ico abikapo umulwani pa mubili wenu calafumapo lelo mwi shina fye lya kwa Yesu Kristu. Mwalakwata ukupola bamayo. Twalapepa in the mighty name of Jesus. Mwi shina fye lya kwa Yesu Kristu. Twapepa conse icaikata pali ukukulu. Mwi shina fye lya kwa Yesu Kristu. Twaconaula in the mighty name of Jesus. Twakwata ukuputaula yonse impashi yakowela pali ukukulu. Twakwata ukuputaula mwi shina fye lya kwa Yesu Kristu. Mwi shina fye lya kwa Yesu Kristu. Jehova alisimulu maka yonse Tata. Mwabapangile inshila pali bemba ni webo Tata. Tata mufile kupanga inshila pali ukukulu. Pangeni inshila pali ukukulu. Mwi shina fye lya kwa Yesu Kristu. Twamitotela mwe mfumu ya shamfumu. Lesa mulu maka yonse Tata. Twapepa mwe kaposha ni mwebo. God Jehova twamitotela nokumichindika twasumba fye shina fye lyenu. In the mighty name of Jesus. Twamitotela nokumichindika. In the name of Jesus. Amen. Amen. Bweshina maboko panshi bamayo. Lesa ni Lesa uposha. Bamayo. Imineni bamayo. Mayo. Imineni bamayo. Imineni. Mayo mwabula huru. Mayo. Imineni bamayo. Mwaenda. Mwaenda. Mwapola. Ayo. In the name of Jesus. Baresa. Ba Jehova. Akapanga. Kwena mwafyashi ndetotela omukashana oyu Precious pantu kwabula oyu kungafwisha pa mpanga nemuna nga nalifwa nemutote pa mutima wakwe usuma uo akwata. Kwena shilika nokwikala tampako. Nomba muleya kwisa namukwata ukwafwiwa. Ata nomba uleya kwisa we mwana wandi sava tuleikala bonse pano pene. Muneve wachita wachita kuli ine balesa fya bene ku mulu mwana wandi. Amayo. Mkwai baba. Natotela mkwai. Natotela pakunsumisha kala pano. Naomba amayo. Nimba mulelila. Sister. Efintu nalandile. Sikwete okwakuya. Bonse balinsula my brothers. Mufina bamana bata. Inshita naifika iyo Lesa alefwaya kubomba mu mweo wandi, iyo Lesa alefwaya kubomba mu mweo wandi. Nebo nasumina Lesa makulu. Mulumendo. Naisa. Uli fye bwino? Insala fye bakashita balipo. Naumfwa insala? Nimfwa insala. Ebale nalemyebapo nati balilwala aba ewo twishile pano aba kuti mubapepelele aba beka. Nga babasunga. Bekala umwaice wakwe na badadi bakwe. Bati omo bali odi. Odi. Karibu. Abantu bantu nshaba baisa. Mulumendo, mbe bwino. Bwino. Opo bali? Batata balesamba uko. Nasambete. Okay. Tata. Tata. Eh? Kwasa abantu. Samba pakati kwasa abantu. Naisa. Kwasa abantu. Eh, ningufana iwe. Nishi. Bali bangu. Bali bali. Ile mtata mkwasa. Watande tata. Kwa hiyo tata tula tata. Kama peleke kwa. Ndakula bane jina mali. Leo pressure. Oh, pressure shimali. Chao kila kwa pamali. Na kila samba shima biza biza pana ti. Na kwa mwana pundo kwa tiba kwa isaba. Sasa sasa kuno fe. Ni vivi no mwana wakulula fi. Eh, wali wabu afya wa isa bule mapano panganda. Eh tata. Emkwai ati banani? Yo nebo shimwape nangu shilukonde. Bashimwape. Emkwai mpamina inapa FC Bon wandi mwape lukonde ulali kunu mainu kulya. Okay. Eh, tata. Emkwai. FS Bon uyu ni mwana wa wa iko uyu. Eba first born. Emkwai. Twatotela mkwai. Kwena bashimwape. Echo twaendela kufika pali ino ing'anda pamo na ba sister aba ba Precious. Emkwai emkwai emkwai. Ni pamulandu wa chebo cha kwa Lesa kuti tukoseleshanye chebo cha kwa Lesa. Lesa limitemwa. Eh, natotela sana pali icho pamashini wa palisa. Ndesa ine chimo kwa chali ntekelisha. Pante chimfwele umwana muli nshila mule mwana mule mwana mwana alemoneka hapa. Ba shimwape kuti natemwa tupepefe pakutendeka. Ero natupepeleza twamitotela kufika pali ino ing'anda. Paleni amashiwe nsitola kwati okulanshanya na ba shimwape mwishi na fila kwa Yesu Kristo ata. Amen. Ate Sofia. Bashimwape ninkwata amashiwi ayakweba ati tukoseleshanye. Ndekubokola bena Kristo tabala uzeke chongo. So efyo bashimwape mwisakamana babwafya ubukwete umwana wenu. Ndefa mikoseleshe kuna mashiwi ya kwa Lesa alefuma mu chipingo. Nga twabelenga mwibuku ilya kwa Mateo 18:18 ilanda ati chonse icho mwakaka pano pesa mba lyakasuba nishina kumulu nachikakwa. Na chonse icho mwakakula pano pesa mba lyakasuba na kumulu nishina chikakulwa. Mwa pastor pano na fani ndani pakaka kunyoko. Icho chini kwa kunoka kwa mwana ndoko icho no mwana wandi akakiwa. Pantu lesa kwena nali mwisho ache kwabo. Nomba ali ndekelesha pa mwana so na mutwala mu mapepo naisha kumuba miti kunse kunganga tapali feshitika nomba mwa mwa vebe bashima ipo mwa mwana pusho bwafya ku mwana wandi. Mkwai bashimwape teine ne ulepusha ubwafya bwa mwana wenu. Lelo ulepusha ubwafya bwa mwana wenu ni Lesa umwine uwa maka yonse uwabumbile imwe uwaishibe uyu ni nshitala fyalwa. Alifilwa, eh? Alifilwa. Efyo nde mikosesho kwe bati inshita naifika yakuti mumone amaka ya kwa Lesa, mumone efyo Lesa abomba. Amen pastor. Amen. So mkwate fe ichetekelo Lesa lakwata ukumukakula. Amen. Alishikuchama pastor. Chipingo chanda ti chonse chomwakakula pano pesa mbele chalo nishina kumulu nachikakulwa. So twalaka kula yonse mpashi yakowera yaba pa mwana wenu so that na Lesa atishani amukakule. Ena Lesa tafirwapo kabita kafirwepo. Awo shima pepo. Kanje she efu na resho kuchitekera kuri bashima pepo bambi. Nemo bena resho kuchitekera kupa nombone. Nga cakutila ati mipashi naimwe mulebomfya nga ni wine fye wakwa mushilo wa mulu, mipashi pantu yaliba iyapusanapusana, nalamisha ukumilekelesha. Aye nkashi yandi. Eh. Mwisakamana, mukwai natupepe. Mulumendo, mukwai kuti mwakwanisha ukumwimyako ese ekale apa so that tupepe. Takuli bwafya. Eh, mukwai. Tuma fye no mwinko. Ah. Eh, eh, mone. Iwe. Ni vipi ni bwafya? Mkateni fye. Mwishina ilya kwa Yesu Kristu. Lesa mwe bakwatisha amaka ni mwebo. Tulepepa pali uyu mwana ukwati mpashi yonse iyamwikata iimulengesha ukuba bupuba twayonaula ukupita mwishina lya kwa Yesu Kristu. Twaonaula yonse mpashi yakowela twaonaula pa mwana uyu mwishina lya kwa Yesu Kristu. Twaonaula in the mighty name of Jesus mwishina lya kwa Yesu Kristu. Twaonaula impashi yonse yakowela twaonaula mwishina lya kwa Yesu Kristu. Impashi yonse yakowela fuma muli mwana fuma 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 fuma. In the mighty name of Jesus. Mwishina lya kwa Yesu Kristo. Come here. Come here. Fuma. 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 Come here. Come on. Come here. Come here. Mwishina kwa Yesu Kristo. Come on. In the name of Jesus. Mwishina lya kwa Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Go. Come here. Come here. Ikatala bwera muno mubiri. Come here. Come here. In the name of Jesus. Come here. Again, again, again. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Atina ni shina. Ni mwape. Mwape? Eh. Tu amuna kwa mwana hivi. Ah. Oh, daddy. Hey. Daddy. Oh, pastor, daddy. Na papa. Pastor. Mwape. Lubondo. Ah, Lukonde. Ah, Lubondo. Dade, dade kwa shoko nda kuno kuno ifi. Lukonde. Ah, Lukonde ulemoneka bwino. Ala papa. Lukonde. Lesa. Lukonde. Lesa wa bomba. Ba daddy. Ni bana nyawa daddy. Eh? Ni bana nyawa. Sisi yule ni mwana. Ah. Bashanikwa, bashanikwa. Bashanikwa. Pastor. Pastor. Ala lesa ewa kulumbanya. Lesa ewa mposha. In my search for freedom and peace of mind, I've left the memories behind. Wanna start a new life, but it seems to be rather absurd. When I know the truth is that I always think of you. Someday, some way, together we will be, baby. I'll take and you will take your time. We wait. Nawishiba. Ndakutima kubelieve mwaba. Ndetotela umutima wakwata. Niwe wika fye we mwanakashi uwampela ku musanzi. Kumona abafyashi bobe. Nane wine ndetotela pakumposeshako abafyashi bandi. Nshaishibe ati bakafwa. But Lesa atuma imwe mwaisa kuli ifwe mwamposhako na bafyashi bandi mwabapepelela bampola. Lelo insansa nane wine pakumposhako abafyashi bandi. Precious. Lesa ni Lesa upanga inshila pashaba. Ndetotela sana. Pitishe no mutima usuma. Naye mpitilishe no kupepa. Just fades away in time, and now you've got your own world, and I guess I've got mine. The passion that you planted in the beating of my heart is a passion that will never stop. Iwe, iwe, ine, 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 Please, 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 please. Iwe, ndiye kumai. Iwe, tiye, ndiye kumai. Iwe, tiye. Ndiye kumai ne ata. Iwe, iwe wichupa. Tiya ukwanshwa, iwe niko. Iwe, iwe, tiye. Tiye, iwe. Tiye, tundu kobe, tiye. Iwe pano te pako batulepangire fya pa 3 years yonse taulekwata abana. Eh? Ulepapatira bana. Good time ishi. Lesa waitaikirira pali 3 years yonse. Iwe ni gofye na iwe. Ata se uko kwine bamisunge fyo fine. Ekambike bwino fintu nakula pyanga. Precious. Namna mairo ine. Ile natamba kumairo. Umutima ulenje bati gwe nawe muna bafyashi. Nangu bali ntamfya. Ibe nawe muna maisha ofubati. Nomba mwata bakamitambe futi. It's okay. Atubantamfya no problem. Nga bamitamfya mukabwere futi mwafu. Kandi fune tukatu wabami ine tukapo babili. So nimbelesha nokubelesha kugamba Tukusakamana. Umva. Shakala be family. Shakala be fuwaga. Kandi shakala be umutima wawe nayo fuwaga. Natsakamana kabwera. Kalalenga mwaya mune tuwokishamba. Tetiminabe. Thank you for the future. Nalabirwa wamani. Eh, mkwamulisa bwino. Mayo. Mayo kwenda kutambako. Fyafine walandile mailo. Emukwaye. Tata natotela. Nesale kupala tata. Atotela na ine wine tata natotela. Kala kufuluka mwandi nkala kulila. Nafasi mbashindikeko naisa nomba bine mwamfwa. Eh, mushindikeko ndime yobe. Eh, Alala ndi bushaka we mwana wandi. You are every part of me, and with every breath I take, your love will light my way. Shale bunene. Shale umutima wakwata. Shale bunene. Nomba apopo mwati mukabwera kwayisa. Shale umutima wakwata. I swear I never knew love like this before, and for everything you are, I gotta make you know for your love. Give anything for your love, for your love, yeah. Inshita naifika. Inshita naifika. Iyo Lesa alefwaya kubomba mu mweo wandi. Iyo Lesa alefwaya kubomba mu mweo wandi. Inshita naifika. Inshita naifika. Iyo Lesa alefwaya kubomba mu mweo wandi. Iyo Lesa alefwaya kubomba mu mweo wandi. Nebo nasumina Lesa mukulu. Ewa yamwenjinyanyene mwilindile nkalamo. Ewa yamwile jatike benonigonesa. So good, French guy. Fye bwino. Awe tuli fye bwino katwishimwe. Fye bwino. Abanye okubali. Awe mami nshishibe uko bele bafumine kufya kachero. Nga badadi. Badadi na bena nshishibe. Bonse na bafuma ponje kufunika. Bamuna mumalishani. Bali fye bwino. Mulekala fye bwino. Wapi bamusunga lyashintali. Hmm? Bali badadi bakunchitula bale bomba. Ah, wewe kunjito kwena bala bala bomba. Bamusonda ni long story. Abalume banzi balintamfya nshiye kwata abaana. Nalyesha okubeba ati God's time is the best Lesa akatupeera omwana tabafyumva fyonse efi. Ati awo myaka shafula osho twaikala n'okwata omwana so leya so bantamfye mairo. Tapali fimbi. Tapali pa fimbi. Sister. Nisakamana pali fyo. Nisinagamba okusakamala balindambi. Kambeko Bible chechela mungisho. Ndifo kukoselesha na mashiwi ya kwa Lesa. Kuli Lesa takwaba ichafina. Fyonse fintu kuli Lesa fyaliba easy, fyaliba simple. Ulomba sister. Ndiyo mfanzi. Lesa emwine uwa maka yonse. But ndifo kukoselesha sister kwebati inshita naifika yakuti umone amaka yakwa Lesa. Inshita naifika yakuti umone efyo Lesa abomba. Bible nga twalenga mu chipingo muli Mark chapter 11 verse 24. Kwati nga twachetekela ukwabula okutwishika mukati ka mitima shesu, twachetekela echintu kwati ndifwa ichi chichitike ukwabula okutwishika. Ndeko ba sister, ifo fini twachetekela fino kuchitika. Lesa ali kutemwa sister. Okay. Ulilete kupela umwe wawe kuli Lesa. Bamusonda pano pomfikire nachite chiti chonse. Amen. Nalibatemwa abalume bange. Amen. Sister, apo wasumuna kupela umwe wawe kuli Lesa. Chintu ichikankala. Echintu icho Lesa alulela. Ni fwebo ukupela umweo wesu kuli Lesa. Epo sister waipelesha, fyonse fyalaba ifyaanguka. Lelo ndelomba kwati elo natampa ukupepa, kwata fye icetekelo. Cacine Lesa afwaya. Baibo iletila umuntu kwabula icetekelo teti asekeshe Lesa. Lesa ico afwaya ku muntu cicetekelo. So sister, kwata fye icetekelo. Twaisa kama. Nonsonso. Cishinka fye ifyo mulelanda fyalabomba. Nalibatemwa abalume bandi ba Alonzo. Nshilefwaya ifili fyonse ukucitika pali imwe na bene. Lesa alikwatisha amaka. Lesa alikwa ni Lesa upanga inshila pashaba. Ni Lesa uwapoleshe mana elyo abana ba Israeli bamufwile insala. Witwishika pali Lesa nge fyo walitwishika pali ine. Imya amaboko sister. Pela umweo obe kuli Lesa. Lesa mwe bene mwe ba maka yonse, twaisa ku cinso cenu fwe bana benu pali ino nshita. Tata, nimwe mwapanga inshila pashaba. Pangeni inshila pali Sister Eriti. Pangeni inshila pa balume bakwe ba Alonzo. Lekeni mwe Lesa bamonemo ulubuto muli uyu sister. Mwi Shina ilya kwa Yesu Kristu, twatalusha amaka ya mfimfi pali bena. Mwi Shina fye ilya kwa Yesu Kristu, twaonaula imipashi yakowela iyo ileta icimfulunganya mu ng'anda yabo. Twatala ukuyonaula ukupita mwi Shina ilya kwa Yesu Kristu. Nanda umutende mwe Mfumu yandi, nanda protection pali iyi family mwi Shina ilya kwa Yesu Kristu. Amen. My sister, Lesa ufwaya nifine. So ndekweba ili line nga waishile ne fyola, sende chola, ubwelemo ku balume bobe ba Alonzo ba mulamu. My sister. Amusonda nomba. Bwelelamo fye neka. Sister, bakutamfishe weka, waishile weka. Filya fine waishile, efyo ubwelemo ku balume bobe. Balakupokelela. Lesa ni Lesa upange inshila pashaba. Filya fine sister, wilalila. Eh, ni banani abo? Ingileni. Ah, ah, mama, mwabwera? Eh, nabwera baby. Naletontonkanya ukwisa nkumisenda. Nali ndikuluka tamuleisa na bwangu. Kuisa nemwine nabwera. Ah, manje kaili abapongoshi. Abapongosha amana abwera tibafuka. Eh. Inshita munyinane naifika iyakuti umuntu onse apeele umweo wakwe kuli Lesa. Mwe bekala calo, inshita ni ino ine, takwakabe na imbi iyo, tupeele imyeo shesu kuli Lesa ushalubile, Umwine wa fintu fyonse. Kanshi bane, tiyeni tuitule kuli Lesa, pantu inshita takwakabe imbi iyo. Ni ino ine tuli no mweo. Bamunyinane, tuitule kuli Lesa mukulu uushalubile. Icipingo cilelanda apabuuta fye tutu nga twabelenga mu Kusokolola chapter 3 verse 20. Mukwai apa icipingo cilelanda ni Yesu Kristu alelanda ukwebati, Moneni, naiminina pa myeo shesu alekonkonsha. Uyo onse uwaipela umweo wakwe, uo onse uwaiswila Yesu Kristu, ninshi alaba nankwe mukati kakwe. Mukwai icebo ciletukonkomesha ukwebati inshita ni ino ine eyo tufwile twaipela kuli Lesa elyo tuli no mweo. Kanshi bamuninane, aya mashiwi yakwa Lesa ayalefuma mu cipingo ayaletukonkomesha pa myeo shesu ukwebati shikonaika, lelo tukakwate umweo uwa muyayaya. Mukwai natupepe. Lesa mwe bashalubile, mwe bene. ba myeo shesu, mwe bekatile myeo shesu. Moneni Tata ndi pano. Lekeni abantu bonse abo baumfwa icebo cenu no kucisenda bapaaleni Tata. Be lekeni bakwate ukumiswila mukati ka mitima shabo, ingeni mukati ka mitima shabo, bombeni na bena mwi shina lya kwa Yesu Kristu. Amen. You are every part of me, and with every breath I take, your love will light my way. And for every day I live, the promise that I make is I will never let you go, babe. I swear I never knew love like this before. And for everything you are, I gotta make you know for your love. Yeah. Anything for your love, for your love, yeah. I never make it alone. Precious. Precious. Mwewe. Namlwala. Ninshi mulalile lalile fefe. Mami na imwe. Nemwini na chiloto chiloto chisuma imwe mwaisa mwambusha. Chiloto cha msango chaniko chito. Mwisho fenika mumutima mumani. Nevo apaka nemwe bene mwisho weko vyonse vinalota mwaisho vinalota. Awe. Namwavo bene. Amwavo baume besa pano pang'anda. Bachita fye uyu aisa mwakana. Uyu aisa mwakana. Nishi nishi. Ah, mami nishita tainafika na imwe. Mama imwe. Nishita ngafike yakupwa nkopwa. Mwavo fye tamwakakote nomba. Ngalesa takampele nkakote. Ndesa ngapala nkopo nomba ngantapalile nishine fini. Kale kale fini. Ufile okupa mwana wandi unsungepo. Naukula. Mm. Chinizunga. Awe ni tata okumumona neko. Ah, mami, namkuitubai. Yasho mwatemo kuletapo ine imwe imwe everyday imwe imwe. Kwena mwana wali musoni. Madadi. Nawe kawe. Itia ndefi. Ah, dese kaombe fini adadi. Nchitanaifika yakwati bali abantu abalemunamu obushiri muline balemunamu obukuba lero bamulimu okutuntulu. Ikile chiwemba chitira ati mutwalo wali pesa mpaka wapamuzi. Auleza napala uli mwana. Chakutotela. Atote mkwanene. Eriti, baby. Yes, darling. Give me some water, please. Okay, honey. Unakokola? Ah, bapele ningokolako. Mama nefisitaleta. Nalemye balimo mwaletalika. So apa tulesekereraga? Naomba kyempa bwino. Okay, washani mwaume uli mwana kashi? Mwana kashi. Iwe mwaume. Mwana kashi. Iwe mwaume. Eh, amwepo afe mwaume. Ni Junior. Ndachinja amano apa ka. Ah, okay mwawina mwaume kopili. At least. When you say so, I'm very happy. Mwamona muleumfwana bwino. Yes, I'm supposed to be happy. Just thank God for that. Ndetotela kuli balesa. Chawama. Manje vampundu. Vampundu manje. Although loneliness has always been a friend of mine, I'm leaving my life in your hands. People say I'm crazy and that I am blind, risking it all in a glance. And how you got me blind is still a mystery. I can't get you out of my head. Don't care what is written in your history, as long as you're here with me. I don't care who you are, where you're from, what you did, as long as you love me. Who you are, where you're from, don't care what you did, as long as you love me. Every little thing that you have said and done feels like it's deep within me. Precious. Seems like we're meant to be. I don't care who you are, who you where you're from, where you're from, what you did. As long as you love me, who you are, who you where you're from, don't care what you did. As long as you love me, yeah. Daddy, quiet. Ndemona inshita nomba ine yafika yakuti ningasenda umwina mwandi shamyebapo kuli umwanakashi onamona kumushi oko naile emukwayi umwanakashi emwanakashi omfwatwa banayena ubwikashi bwandi emukwayi bantu uyo mwanakashi alisampele ensansa esho shatalamona nangu kuli imwe nangu kuma brothers bandi nalesi kwafenge echipuba bonse mwali against naine lelo oyo nangu nalemoneka echipubapuba ali kulubali lwandi so emwanakashi ondefa okuyasenda emukaili ashina chifa kuti mitolile Mwana wandi chawama, wilaye kushe vyakale musonda wandi. Vyakale vyalipita. nangu bamayo tumwasabeba kati yawe mulumendo ali lande kwafya kupa ali anakuishi Awe, balaza bashe. Do you hear? I communicate with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Mwashibuka fye bwino. Nauka fye bwino. Muchelele kuno kanshi? Eh, natintanike tutute kaita kuliya kudya oluchelo. So nachiya kumbana then kumana. Awe natinkanikeko tute. Eh, mkwaya. Pangeko obunga. Eh. Obali bwino obulawamo obu. Mulawama ine. Sana. Ah, Precious. Mkwaya. Nkwatako tumashiwe na imwe. Sorry, tekuniposelesha. Kansi twikale kwa panshi. And forever I stand by your side. I just gotta make you see it. I only live. Ba Precious. Kumashiwe nalalanda. Kana alifanya munje. Fuma fe tetwa kumena imwe. Mwalitsesha umutima wandi. Umutima wandi. Ndawumila. Yonse nga nala mbona fye Ndilomba wa Precious. Ndifa mume abakashi bandi. Abakashi benu. Mo bandume imwe. Mwala washanya balume bandi. Nishibe ekyo. Akapata. Imwe mlefukama n'okufukama. Emini. Esintontonkanye. Bani. Don't you know? And forever I stand by your side. I just gotta make you see it. I only Twamutotya pachakuicho chimwatupera paino nshita yakushikulu chipalene kaitisanguleni ni mwishina kwa Yesu Kristo apa mtunushira. Amen. Bino mai basana. Sambeni vamai. Abaume babalirapo. Takulepele nga bapalamirako. Kulife bwino. walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in you. I will be. Akwena lesa muko. Nebo okwimikapo okulu kwanje oku. Kubombapo enchito. Kupitira muli ulya tata. Aisa mpepelela. Nabo omuntu. Aho ndemitotela mwelesa. Mayo. Precious. Leso shafi mwana wandi papo nebo okulu kwandi uku kupolele kupitira muli ulya tata lalesa. Ale mupalo mwana ulya. Mayo. Shata wasansa mukai. Nyokupola. Nalisansamuka. Mayo. Bale 24 kulanda kona imwe. Ukulanda. Muno mwine mumabala nangu ku ng'anda. Olo muno mwine kuti nalanda. Baisa abankongolyo abatusabi. Awe. Anti fye. Mfimbi fye. Basi tuikaleko pano. Landa mayo. Mayo. Nati myebe. Mayo. Nati pali balifokupa. Namusumina. Anti mwebo mutafye ifi fine eyo pali abalefuwa ukungupa iyo shani ta balesa fye bwino bwino but mulakana. Namusumina bene. Ninsumina iye. Iyo tata alipepelele fyonse fye. Eh, alipepelele nomba nechupo. Mwana wandi ukusuminapo echupo. Bimana nishina mayo. Bamusonda. Bamusonda bamwana bana mwapepa kambale. Nawe. Bamusonda bene abaishile masoshi. Abaishile masoshi kwisa no. Pamyesu palya pene. Eh? Ababe uyu nefe tata uyu netwikala nanko omwana pang'anda. Eh mkwai. Abo ta tendo meyo beulya. Ah, ndume ndikwisa. Ah, wite bandume shandini. Nafyala na wena. Nishafyalwa fye nekaini. Na nishasho nuko bafyalilwa. Twaishiba na papeni no bali nyinshi tuli bakulu kale. Babe ndume shandi. Ebo ntemeni bala bene. Akuti chaba fefa fine mwebene ngana mbatemwa na ine tinatemwa. Basimisha. Eh, pantu alishiba nechebo chakwalesa ati chaba fye bwino. Kazi mula mushindikana ni sheria shimulanda. Aula imwe sentu tuswe katapati kunganda takuli mnana. Takuli. Baba tata bene mashire kwe. Mami na imwe. Ah, natemwa. Ye, ni swira limo kasende ile ili palya. Namswa. Ulete norukasu, ula norukasu. Mkwaiba pongo shinga baikala shani. Precious. Sipela kwa pongo shikatu. Papalile kwa zinu. Wike pakambali. Yashendera mukulinge mwamwamisha bwangu school. Eyalamba next year alitendebwa y'omwana. Nawe kalamoneka. Mwanuka bwangu nishi. Bana Divine na inside. Okay. Umelande preference nishi. Namlwala. Mommy, I've been terminated from job. What? Why? I don't know. Shishibe. Just because inoko mbombela kuli kulozi ne fintu ifilubile. So nabambika pa suspect that I'm one of them pa bebile. So don't know we are going to survive. And ne fintu ife fine filubile ifyo. I don't have even any idea noko finga no wibile nshishibe, but I don't know why they're including me. Honestly speaking, mommy, the way you know me, kaikala amayezi yanga nayo. At least nganaita kwefipe kwa tifi. Naiba. You can understand. What is your name to be stupid nowadays? Kusonga ya sange story. That was my last hope. It was my last hope. I love you, Papa. It was my last hope. I will take care of you. I was going to help me. So, Precious. Namwe wabamati barukara abesha basakamene Chechi wasakamene. basikaba mwasabirira kutabirira Kali ng'anda ndiyoko ndiya nipo kali. But kuli batawafire basakamala sana sabasenda. Tukawasenda. Tukesa basenda fesi nga basombola efya mu mabala. Nkomfa bwino mami nga bayise okwini kukalale. Kukalale okweshabo kwakutema enkumbe. Kwakuteba enkono. Tekutali tekutali kwena ke. Kwakuteba tebaba ne kwakuteba enkono. Noma tukale tukashani. Tukakalale. Twakulalya uku kwabafye kumasitovu. Kashani tuomba na malaiti kukonekta ku malaiti then muleipika fila fine. Takuli kuya mukuteba enkuni. Chisitofu icho chine cho mulelandapo. Wabikapo fye. Tuomba na malaiti so nga muleka ku malaiti nga chakaba muleka ku mpoto fila fine then mambo kwita. Mwabikapo fye fyamba okuyipikira fye fine. Mwabene imwe bakwita then pamitronza kuna malashi kula bate malaiti yaya konza kwa malasha na nga mulefa kusevinga malaiti mwekera fye pa malasha. Tukamukumona kuno kwatuleya tukamona ndikuti bale kubepa fye. Tukuya mukutema ninkuno koleya. Ya itakuli kwafya. Ala iwe uli mukashi wandi olesa mpela. Balanda tilesa pela ngokufwita. Pali wali mfwitira lesa. Kwanza bokufwitira. When you look into my eyes, what you did and where you're coming from. As long as you love me, baby. I don't care who you are. Mani mbuka kali kali lero kuya. Nangu kuya kwine. Kubuka fe chero chero. Kali balanda tukalale kutali. Nane uli mzamba kali. Nangu mashupa kobani. Name nshinta pakati. Kupyanga fya pepa lwanja twala. Ngasi mteke paka kwa wangu wangu. You are, where you're from, where you're from. As long as you love me, who you are. As long as you love me, what you see, I don't care. As long as you love me. Precious. Amukafye bwino. Tukafye bwino katuchini. Mukafye bwino. Mnakwisha? Chidakwisha ikwashira vipano. Baba. Mali mung'anda umwe. Umwine munafumamo? Eh, umwe. Ah. Pete ntwambeko. Mayo. Eh. Seni. Bamayo. Ngabavuka shani Mukafye bwino, wabuka shani. Twavuka fye bwino. Eishi batata kwambalako. Emukwayi bamayo kutambako mukwayi. Ushero chero fye batata. Emukwayi kwena mamotoka twine utukushupati awe tubangile. Kena distance apa pa tufike kulya. Emukwayi. Tako nango kakabwali batata baina balyako. Awe besaka bana mukwayi bamayo. Emukwayi. Awe bashale fye bwino. Awo bende bwino mwe bafyashi. Emukwayi. Awe bashale fye bwino mukwayi. Belasakamana. Fyafine mukwayi. Balandi bapesha tukesa basenda. Mashira fye chililo mwe bafyashi bandi. Awe nga mwasombola fye mukwayi besakamana. Tukesa basenda mukwayi. Abala bela bafyashi. Belasakamana mukwayi. Ngechi. Chisa. Ichi apa. Ini Tanga twashita ni wingi nga ninama kulaba kali atimbi umbi twaona kati tumufikire pamo so mikubiko omwini kiratalala eki so kwakuno kutalala tetukiona ekefe Noma nguyisuka pesa. Abakusinya fe. pamunga pena Oh. Yes. Yes. Nishita. Nomba kwalyamba okuba n'enshita pakwasuka amakozi yanze. Umuntu nga tawulefu okulanda nawe tekumpatikisha. Ndifoni yande ndifoni yobe. Oh. Eh. Ero mva nkwebe. Nishita yakulanda nawe namba okuchepako. Namba okupwa. Nishi pantu? Ero chibereshi. Ichibereshi ne? Yeah. Nalifako umbi kuchira kumonekana mano. So nishi nenshakwata mano. Ah, chimala chanda chachibwekisha hapo naumva. Nishi. Ah, Mwalitumpa ba Jacobo. Ine nshakwata amano. Eh, nimfwako watumpa umunandi. Nomba ine bonga wanje wawe walitumpa ele wewe nishu lichipuwa. Ine. Sasa twikale pamo pene watumpa ne chipuwa. Oh, walisamwa Jacobo. Umva nkwebye amashiwi yobe akwa wishiwe mu mutu omo. Usungile amashiwi nshefwa futi ukaleteko chibeshi kuli newe. So kanambo mudilitemo shefwa nkamwe mwa Jacobo. Wikeshe nangu wankumanya okupanga ndi boyfriend obe nangu ndandapo nawe bwilya shilya palefi. Chibeleshi. Ine ukubomfya icibeleshi kuli iwe. Ah, inkweba. Awampapusha. Ngopo wali fye na pa first fine mwandi. Nakana no mwaume uku uwakweteko amano ukukucila. Fipuba finobe. Chibeleshi nshefwa. Eh, fyakupuba. Ebalalemi badadi balya abakashi bandi ba Precious. Twatotela sana mwe ba Precious. Mwape mkwai. Nakukona. Mwakula ba sister. Chikokwele. Fine okutampako. Ah, bamusondepo tamulakwena tuleko okutotera omu muli mpiya n'ebyakutwala. Eh. So bamulamu benu bagambe kyawo tufune tubatotera paka batitire so ifi. Kuba kwena nkashi yange. Ibifili omu tumwapela ko abalanda abo balekabila okwafwilishiwa. Bonse abo bashikwete abashimichitire nangu chimo ewo mulapelako ifi fyabupe. Nomba bamusonde tuleko okutotera paka mwatitire mwalibomba. Takuli bwafye nga mwapela abalanda shino mwabomba. Kadi nishita nshishimane vya kuchita because paine olo kusungira mulamu wenu nani kalo nshishibe ifyo ningachita because imwe nashinta fye nembafu nomutwe fyonse ilila ine nchita so ifyo bantamfyefi ndafwe ina idea shiwe nako ningaya shiwe nako ningalilila Awo mwanzini wa brother James mwisa kamala sana. Apa plani yandi nkwete yakwe bati tukayeko kulya kuli ba brother Msonda mumwe nene fofi yakitiki nshale kwata abana na losing hope abalume bantamfya nshakwete n'okwakuya but bayisaayisa babiri ba brother bo twasubije bayisampeperera nakwata netumu so lesa takwaba ekyafirwa nangu nyapa pene twayima twako bayamyako mu players. Sister kati ndi akuli Musonda ine and that you know. Ah, ba umoneni ba James ifyo fyo mulekana fyonse mwikosha omutima e twalisha twalelufyane fo twaleba cause naifwe tatwaishibe. Oh, as for me it was too much. Bashwengi sana nabo pale pale brother one day. I don't even wish to see him. Sorry, pafyafine I've paid my own. Awe mwilande efyo nga ine kyalishani filatitike efintu abantu balapusana mu mafamilies bapusana but babweshani. Not in that way. Awe balanda ati omuntu owalupwa tawiitika usendalalafi kuyako fye ine balinjerera fyalipwa nga imwe chinshi chingaleka okuti bengamyerera. Sister, if you say so, then I will see. Maybe my lona ngumosozi. Nami mina bondeni. Can see. Awo mailo fye kulekwa kama so shikwalepa. But you know, otherwise I'm a man. I won't take much of your time. Kina ya munako ba amulamushenu bakalo. Not is alone there. Okay, pota mulaleke nimisendeko fye omukati umu. Nice, nshileko kola. Okay, basita mu mulete bona meshambe kuno. Pa cipingo. Pa cipingo. Namwishiba ba Precious. Okay. Ndemona kwati bamayo kwati nabasombola. Nabasombola inshita ino ine utusombwelapo. Nachatunukanya kwati kuti naye abasenda. Ngokuya kumukasenda. Kuti napanga de muli no ine mulungu kuti naye abasenda. Awe chimwachita bwino icho chenecho. Nimbafuluka. Namwafuluka. Nainefe sana bansanza amayo balya. But ndefwaya mukashale. Kushala. Tutakaye bonse. Tifwaya mukashale we. Ngoba tukaye bonse nangu kwaisa abalefwa amapepo kuno. Basanga fye at least basanga kuba mama ibusa we. Tukashala. Aini. So kwena ile achina chafa. Ero ile ile chimaya ndatiwa mlefwa kusambira kuberenga like kwati amalumbo eni. Jesus, I believe in you. Jesus, I believe. Sister. Elite. Nifye bwino. Nifye bwino my sister. Awo kyawa. Tibaikala kongwaye. My brother. Munifye bwino ba James. Nifye bwino. Mwenda fye bwino. Awo natenda fye bwino. Na chimsa fyabe na simbalete. Abo ba James. Mkwai kainji toko bale bomba yalipwa. So natumba pepeleko kuna bashindi kati. Chabi pecho. Brother James. Yeah, brother. Neka fine but fyo fine. Chinshi chalenge kuwa ati bamita mipanjito. Ekuli fye fintu fimo fyalubile kuya kune kunchito. So nomba barisa tuwe pa suspect na ifo kuba ati awo you are one of abantu abasendere. So barisa abaterminated about abali 5 so. But chinga chakuba ati ine ndi innocent nshaishipo na dilu nefe yaendere panchito. Sanga kuba ati ano kaine wale sangwa mupepino kuba fintu fyalubile so you are one of them. But finish but stop achabi pecho. My sister. Mwachita bwino kubaleta. Ba brother. Therefore kumikoselesha na mashu ya kwa Lesa. Lesa ni Lesa uchite ifipapwa. Kabi ndefo kumikoselesha na mashu ya kwa ati ifintu fyonse fyali kwate nshita. Lelo nshita naifika brother yakwati umone amaka yakwa Lesa. Wisakamana pamulandu wa kunchito abamitambishe lelo Lesa fwaba. Ni Lesa upange nshita pashaba. Pape ni ule munati apapena tapali finga chitika na Lesa na ena epo nomba ailanga nomba wamuna na maka yakwa Lesa wamuna n'obukulu bwakwe. So brother, echo ndelomba kufye ufile waiperesha kuli Lesa wapele umutima kuli Lesa emashiwi ningakwata okukoselesha shibenga nakwata mashiwi apa ne fyo nkabira fyere so kunchitira fyako ati at least akwato kulangisha bale abantu abambepesho kuba ati ne bale babire fye fintu baisho kuba teine shangale chino ngabira kuba ati sanchite. Amen. Brother, twala pepa. Twala pepa. Elyo twalapepa, kwata fye icicetekelo kwebati Lesa alakwata ukupanga inshila pa ncito. Imyeni amaboko ba brother. Natupepe. Lesa mwe bene ba maka yonse, mwe baishibe brother elyo talabako, mwe bapangile inshila pali bemba, pangeni inshila napa pene mwe Lesa. Lekeni mwe mfumu ya shafumu brother abwelele pa ncito. Lekeni ba boss bakwe beshibe kwati. What for me this thing? A boss? Uchelo nono. Hello? Yes, sir. What? Today? Don't tell me, please, boss. Don't tell me. Oh my God, baby. Oh my God, I want you, baby. Ah, Mami. Boss ati mbwelele pa ntchito lero. Fyabufi. Ah, mwapikalo. I can't tell. Ah, fyabufi mulembe. Honestly speaking. Okay, tumone namba. Mama. Ah, boss. Ah, chishinga. Amwafika mwana mimi. Oh my God. Sonda, ndifye bwino. Ndifye bwino ba Sasha, ndifye bwino. Oh, ndifye bwino kale epang'anda apa. Eh, epang'anda. Okay. Olaba. Aba bakashi bandi. Nice to meet you. Thank you. Twalisanga class yesu. Ah, basuma. Ai. Sana. Madam. Aba ni ba Sasha. Okay. Bali ni baneba kula kuli batata. Cheers maimwe. Shindamukanineni. Omwelesa. So nga nebo ndi palya. Omwelesa mwali mupala omwaume oyu uwali fye eshilu. Namupontela no kumupontela chimuzo. Ehe. Mwelesa shuwa. Kwena mama yo panono fye elo tatulaya. Tutashelesa. Lesa twamitotela nokumichindika mwe mfumu Yesu. Endeni naifwe mulwendo mwe mfumu yasha mfumu Lesa makaense tuchingileni mwe mfumu Yesu. Mumushina lya mfumu Yesu twapano tumushila. Amen. Amen. Kwa tampako. Tachifina wamba msende. Awo batata chili kabwino twa ala. Ala batata. Bye. Precious ukumufuluka fye awe. Ukumfuluka. Ala nane nalemufuluka umwana. Eh, Alabomfwe bwino. Nkwai. Kutepa cheichapa. Banga. Epekana nomwana wandi apa pene. Kwai nabengi. The reason that I live, the reason that I sing, with all I Sweetheart. Mayo! Precious umwana wandi. Mwe mayo kushe ifine kupansi. Kuti baiba bali babasakala kubete. Fikeni. Precious. Fikeni na imwe. Ise, awa ise ne mwikali apa. Ayo chanjibisha. Imwe bana wafikeni na imwe. Muchanjibishe ti Precious. Mukanyane babise mte mwikali ndakapikiresha nifwe. Mune ise na imwe. Wikala fye mupando uyu. Ikaleni. Ikaleni fye. Naisa mami mbikefi. Ah, matata. Eh pano pele mama panganda. Tata ndoto tunshi. Kwai. Kutu. Utu. Kwai kutuma kapeti utu. Madam. Mwapitanisha kuti mwafyashi mwana bila ku bedroom. Trema. Isa. Oh, kitchen. Nakumilani wa bedroom mzambe. Muste mulie kuna muste kuna pamala trema. Mutrema. Unantwala kuisa. Kuiseni. Yo na passport hapa ni dogo tumwapita ramba mnende kwa mtu. Nipa magirasa. Ni doi. Takuwa bapo eto mimbe. Trema. You got brothers who really care. Mm. And you got sisters who really care. And we can be together as one body in Christ with agape. Brother James. Brother. Eh, what is it? Muno bwino mwishana brother. Bamba. Ndifya bwino mwishana ino. Kwai. Sure, brother. Awe balesa kwena balepala. Twalubila bena. Bena bena Yesu aba. Ah. Awe. Tulya twatandalile. Kwena Yesu aba ta. Yeshifia pa paikala bamusonda. Sabula mara mkwai. Okay. Awe mwachita kuno chifwaikwa kutandalilana chintu chikulu as a family. Kwena fife namitumine foni ile day ati kunchito balimbwesha. Yeah. Mkwai. So I said, ah, first nitokele. Yawe mwalimu mazana mwandini balimbwesha apa balimbike kuna salary. Na ah chawamecho nesachindikwe chawama. Era chankwishepo bwino sana chabati bali abalumendo balisa abasanga kanshuko ba bashitishe efipe filya balisa fisanga. Ah ah. Mkwai. So bashile proof okuba umuntu ali innocent. Mkwai. Wale biba bufina bakashibanira tesapange enshila Mkwai. pali wa brother. Mkwai. Ali bakashibanira. Yawe mwalimu mbasana brother mwandini nefe ningalanda pati mwandini dawe first ntoteleko brother mwalibomba sana mwandini Ngeshiria. awe ntoteleka imwe mwalibomba sana pafe mwachiti Kwena bandala meshi wabumbile palimwe ni lesa kabili kuna nkosesha kuna masho yako bati afulisheni omuntu lulya takwete nangukamo lulya lekabila obwafuilisho kabili na masho ninga mikosesha yako yakwe bati ishindala mapele nabalanda abo balekabila obwafuilisho abashimilombele abashimichite chintu nangu chimwe. Amen. Au mistake. Ah, wafeta kule. Emukai. Ndi wasansa bamulamuzi bakusamutandalira. Emukai. Madam. Baada kubala banchito bapewa kama drinks. Then baada balina kama drinks. Bale wakabwalina babaipe. Okay. Lekeni mpekanishe tumotumo. Mungeta kuna na Bible ila tukoseshanyako pa chipingo mwaishi as a family fine twaikala tukoseshane pa mashi ya kwa Yesu. So here I am to worship, here I am to bow down. Lekazi. Leta kwa meshi yako na muchiri muletamba. Anezitaka lipa. Nga mama mletata TV. Eh, macho tenzi. Arore, watu watowa. Tutakuwa tuleilengeranamo. Mweni fye mayo na imwe. Twalibelela plastic kumwezo tiko tinachibwasula Kubelela na nomba ifini kali nishitata mwaka mebumi ya plastic kuno kwa bafya yenu. Amwe mwachipate chilaka. Sana. Bika bwino kapu yo witoba. Ah, mami teti ntobe. So mami mfino fye mwekala kuno kuti mwasumino kuya kufuti kumusha. Eh. Ibedi ashwalanda. Eh. Au mwanzi. Mba mayo ishwa mfuluka kofe kanga. Yamu. Lima kofe mbala shishitwale. Ah, na imwe. Sekuida. Fyakulima fye nawe. Zinefu abana ndibalenzeka. Tibano kubanalima. Na mwana kupano kuikala fye kutambala fye fyakula kulwa neva file ileti. Leso yo. Ala mukulu itatoyo. Ala desare mupala nenjito yakwala ilenda fye omutende. Eh, Konza fye pwalenda pale mupala. Kali mlepala mo wafyashi. Kana kanzi. Namone fare mune kawili. Na nauterera. Namna mterera mami. Amanga yonse otwafunana kumushi yonse okupwa. Efa mbapi. Ero kiveti fikiria. Etaka naifungula natene wafyala. Natinta nokulu. Ah, mwanzi. Ala ndemfa bwino nawishiba ndemfa bwino kufyala vyaka mwana kamwe kaisanji kali kubwi kashibwa musango oyo. You're my God, you're all together lovely, all together worthy. Mwe bana, ninkwata ilyashi. Libe nshilamo ukulanda ili lyashi, ndelomba ubwelelo. Maka maka kuli Musonda. Ilyo nshilaupa banyinenwe, twali no munandi. Ilyo twaile ukufwaya icuma, kwali ifya kusala ifingi sana, ifya kuipaya, ifya kupenya, ifya konaula ubufyashi. Nomba ine cang'angukiilepo ca konaula firstborn, kumusangula icungwa. Takwete amalaki, abantu balemusuula inshita iili yonse. Eco naeba nati, Kanjite abana pakuti niseilomba ubwelelo. Dad! Mukwai. How can you be so wicked? Just because of money. Ifyo mwingacita brother wandi so. Munjelele mwe bana, ico nombele ubwelelo. Dad, try to be serious. Your own first born child. Father, what kind of a father are you? It's okay. No, brother. Listen, Daddy, you even know if I'm my brother one, but mom, that honestly speaking, that's what you can do. Iwe wine niwe walengele, niwe washile mpela nende ama kwa tafili musonda. That you are evil. You are evil. Mwalishibe imwe kwa bati nani kane fimbe fyo mwasite fina una mpela rupia kuti mwatani fya brother one panganda. Eh. You are evil. Muli chibanda tata. It's okay. I don't know what I can call you. It's okay, ni watata. Ndero mbo Ah, no. welelo, ndero mbo welelo. Ah. It's okay. Why? It's okay, brother. Sasa vitale tamukashi pano panganda tati mwalishibe you were aware. No, brother. Mwalishibe nomba ndero mbafe ubwelelo. Kwena bashimusonda filya omwana efyo alecula nokumutamfya mwabula mwamutamfya pang'anda kanshi mwalishiba fyo mwalecita. Kwena mwe baume mwampapusha imwe mwe baume muli chipuba. Mukashi wandi na musonda mbelelo oluse mukashi Awe muli chipuba mwe wandi. baume imwe. It's okay. Filachitika ngefine. Lelo cho tufe twaishiba. Brother, tufe twakwata umutima wakwelela. Brother, walintamfishe kungana kumobe. Shakwete okwakuya. Nalikwelele. Kumwe kunife na sister. Naena antamfishe kwati ndishiro. Kwati fe ndichipuba. But nalimwelela. Chimwe chine vatata. Tufe twabelela. Tiye ntwime tupepe tubanishe chitemwiko. Natwime tupepe. Twamitotela mwelesa nokumichindika mwefunya sha mfumu. Twatotela bakutubika chapamo ngolupwa lumo. Lekeni fine twikatane efyo tutwalilile na mubikashi bwesu kwita mwishina kwa Yesu Kristu. Amen. Mami, Daddy. Daddy. Sweetie. Brother. Hey, bro. Fire, go on, mama,